Oke, mulai goyang. Lampu goyang-goyang. Abadi kok ya. Di luar anginnya lumayan besar ya. Tenda goyang, lampu goyang. Tapi lumayan ya. Di sini nggak terlalu mendapat tenda. Tapi suara angin di luar lumayan kencang. Ya syukur-syukur tadi ngambil lokasinya di balik rimbunan pohon kaktus ya. Kalau enggak, bisa-bisa ini tenda terbang ini. Masih bisa tidur nyaman walau terpaan angin ya, sepoi-sepoi gini ya. Tadi sih rencananya mau buat tendanya itu di savana. Di savananya ya takutnya itu cuma satu, angin terlalu kencang, kedua kabut terlalu tebal ya, ketiga itu takutnya nanti tenda ditabrak sama kuda, karena tadi saya lihat tadi sana tuh kudanya lumayan banyak ya, bebas ya. Tapi nggak apa-apa nih, lampu masih goyang-goyang. Nggak apa-apa sih. Mantap ya, tapi suhu dingin tidak masuk ke tenda. Kondisi tenda seperti ini, nggak masuk ya. Wow. Kabut deh. Kabut, pantas dingin. Suara kuda di mana nih? Ini yang bikin selamat tadi malam. Keadaan tenda, suasana masih kabut, angin kencang. Kencang sekali anginnya. Kabut sudah mulai terang, tapi untuk view alamnya masih ketutup kabut. Selanjutnya kita buat kopi dulu ya. Ini masih jam 7.45. Untuk sunrise kita gagal karena semua ketutup kabut. Ya, kita bikin kopi dulu di tempat yang terhalang sama kaktus. Saya hanya bilang terima kasih buat kaktus sudah menghalangi dari terpaan angin tadi malam. Bulan Pehan masih berkabut. Nah, ini ada logo 1 2 3 4 5 6. Nah, di sini aja. Gunung Lakaan belum terlihat, tertutup kabut tebal. Hujan masih ya. Aduh, tambah deras. Aduh, ini gimana mau gulung tenda nih? Untung tenda belum kegulung. Aduh, angin kencang. Selesai. Kita lihat di luar tenda kayak gimana sih. Aduh, luar tenda juga kabut. Aduh, nih hujan gerimis tapi kabut. Gerimisnya tapi kencang. Sudah netes. Berat. Udahlah, lungsep lagi dalam tenda daripada basah, perlengkapan basah. Nggak bawa jaket ganti kan,
Padahal semua barang sudah dipak semua nih. Itu aja. Oke. Ini hujan sudah mulai reda, tapi angin sama kabut ya masih ya. Kabutnya malah tambah parah. Dari tadi malam sampai sekarang seperti ini. Tambah parah. Semakin gelap. Nah, ini syukur-syukur tadi terpaan angin nggak terlalu menghantam tenda karena ada bantuan dari rimbunan pohon kaktus ini. Nah, ini sampai sana ya. Syukur-syukur ya. Sekarang mau melanjutkan perjalanan ke Sapana ya, Sapana Vollenvehan. Semoga sampai sana kabutnya berkurang sehingga bisa melihat pemandangan panorama alam Savana ya. Sekarang kita langsung ini aja, saya langsung bongkar tenda aja. Keadaannya kabut seperti ini. Oke, lanjut bongkar tenda. Tenda sudah terbongkar, sampah sudah bersih ya, tinggal siap meninggalkan lokasi camping. Kebetulan kabut sudah mulai reda, semoga nanti di padang sana, di padang sana tuh nanti semoga kabutnya juga reda. Untuk view seperti ini di sini. Itu ada bukit tuh, nggak tahu namanya bukit apa, tapi kalau untuk puncak Lakaan belum terlihat, masih diselimuti kabut. Masih asik dia, kabutnya bertengger di sana ya, nggak apa-apa ya. Untuk Bobo sudah mulai kelihatan lagi. Nah itu seperti itu. Oke, itu aja. Sekarang saya sendiri akan menuju ke padang savana.